מענטשן וואס לעבן נישט מיט אמונה ווערן אזוי צופאלן ווען מען הערט אזא מעשה, ס'איז געשען א שרעקליכע טראגעדיע שבת, אייבערשטער זאל אפהיטן אלע אידישע קינדער, א טאטע קומט אהיים, אז ער האט נישט וואס אהיימצוקומען, די גאנצע משפחה איז פארברענט, עס איז גארנישט דא. און שוין גייסטו נו פארוואס איז געשען פארוואס און פארוואס און וואס וויל די אייבערשטער און פארוואס און פארוואס און פארוואס, דארף מען געדענקען וואס די רבי זאגט, די רבי זאגט, דאס וואס איז דא קשיות אויף צדיקים, דאס וואס איז דא קשיות אויף די אייבערשטער, דאס איז די גרויסקייט פון די אייבערשטער. שטעל דיך פאר אז די אייבערשטער וואלט געווען, איך וואלט געקענט פארשטיין דעם אייבערשטן מיט מיין שכל. און וואס די אייבערשטער גרעסער פון מיר, כביכול, לכאורה לכאורה. זאגט נאך פון איינע פון די הייליגע צדיקים, מיין איך מיין די הייליגע רבי בונם, א גאט וואס איך פארשטיי, אזא גאט וויל איך נישט דינען, וואס ביסט דאך נישט קיין גאט. אויב פארשטיי איך דיך אלעס וואס דו טוסט, ביסט דאך, קען איך דאך אויך זיין גאט. וואס איז די גרויסקייט פונעם אייבערשטן אז איך פארשטיי נישט וואס ער טוט, און וועגן דעם דין איך אים, איך פארשטיי נישט גארנישט, דאס איז די שיינקייט. אבער שוין האלטן איין חזר'ן איז א מענטש זאל נישט האבן קיין קשיות אויף די אייבערשטער. למה יאמרו הגוים, יא ווער געדענקט נישט די ווארט פון מוהרא"ש, יעדע שיעור, פארוואס, פארוואס איז געשען, כ'ווייס נישט, א גוי, א גוי פרעגט פארוואס, פארוואס, כ'ווייס נישט, אזוי האט די אייבערשטער געוואלט. ס'איז געווען איינער פון די הייליגע צדיקים, ר' מרדכי'לע משחיז, אדער רבי איז געווען ביי אים. האט מען אים געפרעגט פארוואס במה הארכת ימים, וואס האסטו געהאט אזא אריכות ימים, ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין קשיות. ווען א מענטש האט קשיות, רופט מען אים ארויף אויבן, אויבן שטימט אלעס, אויבן די אייבערשטער איז דאך א בעל הרחמים, ס'איז דאך נישט שייך צו זאגן דו האסט מער רחמנות פונעם אייבערשטן, די גאנצע רחמנות וואס דו האסט האט דער אייבערשטער באשאפן די רחמנות. דער אייבערשטער איז דער מקור פון רחמנות, יא, ער ווייסט וואס מיינט רחמנות, אויבן שטימט אלעס, דא אונטן שטימט עס נישט. פלעגט ער זאגן פארוואס לעב איך לאנג? ווייל מען רופט מיך נישט ארויף צו פארענטפערן די קשיות, אויב איינער האט קשיות רופט מען אים ארויף אויבן צו פארענטפערן. אז ס'קומט אזא שרעקליכע מעשה, א שרעקליכע טראגעדיע, זאל מען תשובה טון, יעדע מאל מען הערט מען רעדט מיטן ספר המידות, אפילו א גוי, מען זעט א גוי האט א צרה, אפילו א גוי, וואקסט אויף אין גאס א גוי, א גוי גייט א ווילטשעיר, ער קאנטראלט זיך מיט זיין. יעדעס מאל וואקסט אריין, וואק דא אריין, דאס איז די פרייוועסי, גוים, דיסעיבלד גוים, זעסט א גוי האט א צרה, וועסטו תשובה טון, וועסטו תשובה טון, ווייל אלעס איז, אלעס איז א message פאר דיר, די גאנצע וועלט שרייט ארויס, דו זאלסט געדענקען אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, אפילו דו זעסט א גוי, א גוי וואקט מיט crutches, זעסט א עקסידענט פון א גוי, דארפסטו תשובה טון, כל שכן וכל שכן אז ס'געשעט אזא צרה, אז רחמנא לצלן א מענטש קומט אהיים און האט נישט וואס אהיימצוקומען, אויס, אויס. אויס משפחה, זיבן לעכטיגע טייערע קינדער, אבער נישט מיט האבן קשיות פארוואס איז געשען, און די עונשים, אלע אלע פינסטערע מענטשן, טונקעלע מענטשן, אה ס'איז א עונש, א עונש, א עונש. לאז אפ, לאז אפ, וואס עונש פאר דעם, א עונש פאר דעם, א עונש פאר דעם, וואס וואס וואס. פארשטיי מיר נישט גארנישט, גארנישט, מען טאר נישט האבן קיין קשיות און וואויל פאר א מענטש וואס האט נישט קיין קשיות, און וואויל פאר א מענטש וואס נישט, גייט מיך נישט אן, ווילסט נישט פארשטיין. וואס הייסט וואס יא תשובה? וואס איז תשובה? מוהרא"ש וועט אייביג זאגן אז מען זאל מען זאל גיין אין שפיטאל, ווער ס'קען עס מקיים זיין, וואויל פאר אים, מוהרא"ש וועט אייביג זאגן אז א מענטש זאל גיין כאטשיג איין מאל א חודש אין שפיטאל, שפיטאל איז דאך נישט אויף דארף איך גיין אין שפיטאל, האסט א באבע וואס איז דא אין home, דא אין וויליאמסבורג דא א אשל אברהם אדער ערגעץ אנדערש, גיי ארויף, גיי, גיי, האסט א באבע וואס איז אינדערהיים מיט מאשינען, גיי ארויף איין מאל א חודש. פארוואס פלעגט מוהרא"ש זאגן אז מענטשן גייען ארום מיט מורא'דיגע קשיות אויפן אייבערשטן? פארוואס איך האב נישט קיין פרנסה? פארוואס איך האב אזא ווייב? פארוואס האב איך אזעלכע קינדער? פארוואס איך און איך און וואס און וואס? ממש מרה שחורה. גייסט אין שפיטאל, דו זעסט וואס מענטשן ליידן, דו קומסט ארויס פון דארט, דו דארפסט גארנישט, הייבסט אן טאנצן פאר שמחה, שכוח אייבערשטער איך בין געזונט. איך גיי איינמאל א וואך גיי איך אין שפיטאל, מיין זיידע ליגט אין שפיטאל, די אייבערשטער זאל אים אפילו נאך ישיבה איז איינס ביינאכט, מען טיילט זיך איין די אייניקלעך, נעם איך מיט בחורים, האב איך אים מיטגענומען, יא האב איך מיטגענומען, געדענקסט? און יא, קומט אריין א חתן מיט חתונה, קומט אריין, מענטש, א מענטש, זעט דער מענטש וואס גייט דא פאר, דאס איז די מענטש, קומט ישיבה, אדער גייסט מיט בחורים, קאשט די אייבערשטער, וואס האב איך נישט קיין שידוך, וואס האב איך נישט קיין שידוך, וואס האב איך נישט קיין שידוך, נעם גיי נישט גיי שפיטאל, געווען מיט בחורים, קום ארויס אזוי פרייליך, ממש זיי גארנישט, גארנישט, שכוח אייבערשטער איך לעב, שכוח אייבערשטער איך קען ארויסלייגן סקוויז, שכוח אייבערשטער איך קען וואקן, שכוח אייבערשטער איך קען טאנצן, שכוח אייבערשטער איך דארף גארנישט, דאס איז א wake up call, די אלע זאכן וואס דער אייבערשטער טוט, אזא טראגעדיע דארף זיך יעדער מענטש זאל זיך תשובה טון, אנהייבן זאגן פארן אייבערשטן שכוח אייבערשטער, שכוח אייבערשטער, איך בעט דיך איבער אייבערשטער, נארישע מענטשן. וועקט זיך אויף שבת נאכמיטאג ווי זיין קינד וועקט וועקט אים אויף, ממש ער פארפירט ער שרייט ער מאכט זאכן, פרייליך אז דיין קינד וועקט דיך אויף, דער טאטע קען שוין יעצט שלאפן שבת נאכמיטאג, נעבעך דער דער ששון, ער קען פסח שלאפן, ער קען שוין שלאפן, קיינער האט אים נישט אויפגעוועקט, וואס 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 האט א מענטש פון לעבן, מענטש, קינדער קינדער דרייען איבער, דאנק דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער איז אזוי גוט צו דיר, א מענטש קען כאפן אזא צרה, א מענטש ווייסט נישט וואס די נעקסטע מינוט איז מיט אים. א מענטש, איך ווייס נישט פונקטליך ווי ער איז געווען שבת ביינאכט. די מציאות איז א מענטש וועקט זיך אויף שבת ביינאכט, ס'איז גארנישט מער. דארף א מענטש דאנקען דעם אייבערשטן, איך האב א ווייב, איך האב קינדער, בפרט אינגעלייט, איך דאנק דעם אייבערשטן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. נישט יעדע זאך בלאזט און נאך ווייב, איך האב א בלאזעדיגע ווייב, בלאזעדיגע קינדער, איך האב שוין געוואלט, ווי קען איך ווי קען איך אנטלויפן, ווי קען איך אנטלויפן, ווי אנטלויפן איז אנטלויפן, ווי קען מען אנטלויפן, קען נישט אנטלויפן פון דעם אייבערשטן. אבער דאס איז ממש די מעשה וואס איז געווען מיט ר' נתן, יעדער מענטש דארף עס נעמען נעמען נעמען, א איד איז געקומען זאגן פאר ר' נתן ער גייט זיך גט'ן, ער גייט זיך גט'ן, ער גייט זיך גט'ן, ער קען נישט, קען נישט, האט אים ר' נתן געזאגט, שטעל דיך פאר פאר דו קומסט אהיים, אזוי ווי די מעשה, דעם סעסאן מעשה, סעסאן הייסט נישט גייסט, ממש די מעשה, רחמנא לצלן, דו קומסט אהיים נישט דא גארנישט, אפגעברענט, אפגעברענט, גארנישט דא. נו, וואלסט דאך גארנישט פאר. וואלסט דאך וואלסט דאך געווען די אומגליקליכסטע מענטש. אזוי קומסט אריין, האסט א הויז, נישט אפגעברענט, האסט א ווייב, נישט פארברענט, נישט אין שפיטאל, האסט קינדער, לעבעדיגע קינדער, האבן דיך טאנצן פאר שמחה, דאנקען דעם אייבערשטן, האבן דיך אזוי וויינען צום אייבערשטן, תשובה טון, תשובה טון. יעדע מאל א בחור ווערט א חתן זאג איך אים, האסט שוין איבערגעבעטן דעם אייבערשטן, ביסט געווען אזוי ברוגז אויף אים, קוק ווי שיין האט ער געהאפט, האסט אים שוין איבערגעבעטן? אדער א געמיינער מענטש האט זיך געווארט אויף קינדער, שוין האט שוין געהאט, האסט אים שוין איבערגעבעטן? ניין ניין, גייט שוין ווייטער, גייט שוין ווייטער, next, ער שוין ער דארף שוין ווארטן, שוין ווארטן, שוין ווארטן. דאס האט ר' נתן געזאגט פאר דעם מענטש, דו זיי דיך מצער, דו שטעל דיך פאר דו קומסט אהיים, איז דא א אפגעברענטע הויז, ס'איז גארנישט דא, אזוי וועסטו אהיים קומען און עס איז אביסל איבערגעדרייט, וועסטו טאנצן פאר שמחה, טאנצן פאר שמחה, איך בין זיכער אלע אינגעלייט זענען אהיימגעקומען מוצאי שבת האבן אלע געטאנצן אינדערהיים, מיט די איבערגעדרייטע הויז, מיט ברעכט, וויינט, פילט זיך נישט גוט, זיכער איך, עס לעבט, נישט אפגעברענט די הויז, אמאל א מענטש, איך האב נישט קיין כח, ווי קען איך אנטלויפן, מיינע קינדער פילן נישט גוט, זיי וויינען, זיי וועקן מיך אויף, איך נעם די baby, גיי, איך דארף שוין קיין baby, אזוי רעדט מען, דארפסט נישט קיין baby, אינגאנצן וויינענדיג, אביסל שלאפן ווערט מען אויס מענטש, אויס אויס. ווי קען איך נאך אנטלויפן יעצט אין דעם ערד סעסאן קען יעצט פיין שלאפן וועסט אזוי אויסקוקן רחמנא ליצלן שלאפן גאנץ פסח קען איך שלאפן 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 קיינער שוין נישט אויפוועקן שבת נאכמיטאג קיינער שוין נישט אויפוועקן ביינאכט מען קען ציילן טאנץ פאר שמחה שכוח אייבערשטער איך האב א קינד.